Vkàngpè dòng taq shóngshø̀ng we vpè mè nv̀mchv̀ng rìé, dèyaq gø Gvray svng mòngkà tiqyv̀ng tálv́m rvtnø dvgǿshàí. Galati lèga 6 tut 13 ciq kèní rølv́m íe. Kadø íe wani rvmøl vtóng cà nò rìí dv́ng dvrá lòng svng cv́n dvgø mò we mø̀í. Wedø ínìgø namaq shagóng taqkèní angmaq dvshv́ngshì lúnlv́m rvtnø lè angmaqí namaq svng rvmøl vtóng cv́n dvzv́r mvyǿ we íe. Iwe ngà mv̀ng nø nøngmaq kàngpè Yesu Kristu ang wurgáng taq wa mø̀í kèní nø dvshv́ngshì rà nø dvgá pà tiqpv̀n gø màvl. Kadø ínìgø laq màvl. Wurgang yalòng taqkèní rvgaq nø ngà dvpvt vtaqshaq íá mì nø ngà gø rvgaq dang taq vtaqshaq ǿngv́ma. Galati vsvngrì svng shvmánshú wáshì rì angmaq nø shagóng mvdv̀m nv̀mpàngø rvmølshìlv́m lòng svng wa shvre ngò vsvngrì íe wae. Jø̀ngjǿng Gvray ang dvráí dv́ngte svng cv́n dvdøngshì rì mø̀í. Galati vsvngrì svng nø angmaq Yuda vsvng tiq gǿ lø̀í long dø angmaq vtóng laqyà welòngí ho mvyǿ we nøt v̄le wae. Kristu wurgang taq shì nø zuná mì we welòng svng angmaqí màchaq ngò. Wetvrà cv̀n vsvngrì svng lambok wáshì màmvyǿ. Wetvrà taq, wetvrà rvt wurgang tø̀ng mòngkà svng gø wedang dvshvngshú wáshì rì svng gø angmaqí vtù nø ngv̀nshà wáshì yà ngì. Yuda vsvngrì angmaq nø rvmøl vtóng lòng cà nò rvtnø nøngmaq nø Gvray Gvsvng bashà Yuda vsvng mvdø̀ng íshàe wa dvshv́ngshì yà ngì. Dvzv́r Polo wa be nø nøngmaq dvshv́ngshìlv́m mvdø̀ng nø yalòng mø̀í. Ngà dvshv́ngshìlv́m lòng nø Yesu Kristu ang wurgáng tø̀ng kèní íe wae. Pàrvtnø wani Kristuí wurgáng tø̀ng taq shì nø mvrà dvpǿ waq dv́ng bǿà. Nøngmaq svng nø Gvray Gvsvng mvtv́nkà kèní kàngpè Yesu shì weí èchv́ng bǿshà. Kristu wurgáng tø̀ng taq vchúng nø vyø̄ we shvwií nøngmaq mvrà shvngbe dèshvngà bǿshà. Kristu nø wurgáng tø̀ng taq shì nø Gvray nvng vrv́m vrá dèzv́r bǿshà. Nøngmaq nø Kristu vdòng taq Gvray mv́rdv̀ng taq vsvng angshv́r tiq gǿ í dèzv́r bǿshà. Yalòng nø Kristu wurgáng taq shì yà ngì we vjú nøngmaqí lú nì lòng íe. Wervt nøngmaq dvshv́ngshì rà nø wurgáng tø̀ng mòngkà kàngpè Yesu wurgáng taq shì yà ngì wa lòng íe wa nø angmaqí vléò lòng svng dvzv́r Poloí døng lòng, shvla lòng, dìng lòng angmaq svng dvtúò we íe. Nøngmaq dvshv́ngshìlv́m nø rvmøl vtóng cà nò we kèní mø̀í. Rvmøl vtóng lòng wa we nø mvdv̀m nv̀mpàng mv̀rshv̀m wa íe. Gvray shóng wámshì we nø vdòng mvcv̀n taq vrūshaq í we angshv́r vmv́nshaq we lòng mv̀ng íe a lò we íe. Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ nø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng kaq taq shì yv́ng kèní nøngmaq svng nø Gvray angcè vsvng angshv́rrì nøngmaq svng í dèzv́r bǿshà wae. Nøngmaq nø vmv́nshaq angshv́r íǿmshà wa we nø bø̀ng gø angshv́r íǿmshà, vlǿmrà gø angshv́r vdámshà, cànì tvrà hwáng gø vzv̀ng tvrà mø̀í, tvrà angshv́r íá mì, angkàng gø vzv̀ng gø mø̀í, angkàng gø angshv́r tiq gǿ íá mì, gønshaq gø angshv́r, vsvng angshv́r tiq gǿ í dèzv́r bǿshà. Yalòng rvtnø Gvray Gvsvng kaq oqà wàlv́m rà íe. Kristu vdòng taq nøngmaq dvshv́ngshìlv́m rà, nøngmaq dvtanshìlv́m rà nø yalòng mv̀ng í we íe a lò nø angmaq svng shvngø tnò we íe. 6 tut 16 ciq taq dvzv́r Poloí shvmán dvgǿng kà zi we nø Poloí shø̀ nò we kv́mnøt tvrà cv̀n svngrì dvpvt íe. Angmaqí nø mòngjø̀l lòng nvng dvshá zā daq we laq lú nò wae. Gvray ang Israel vsvngrì wa we nø rvmøl vtóng cv̀nrì svng mvwà kv́mnøt tvrà taq cv̀n nø chutchv́ng we jejú lún bǿà we yarì íe. Yarì nø pvlàcè taq vshøqshaq Gvray Gvsvng vsvng í rvtnø Gvrayò Israel vsvng mvdø̀ng íe wa nø gø shànshér lèga taq wedø dvsha ngò we íe. 17 ciq gvrø̀lv́m íe. Akvt kèní kukaq ngà svng kagwí gø bø̀n mèlushà ni. Kadø íe wani Yesuí mvshínshaq dvmá rì nø ngà góng taq ni v̄le. Nvmchvng rìé, nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu ang jejú nø namaq pvlàcè nvng tiqdø laq vl yadø laq í daq. Dvzv́r Poloí angmaq svng tó dø vwv̀nglv́m dvshat dvzit we kà nø yadv́ngte wa íe. Akvt kèní nø mvshø̀n wa nø shǿn mvyǿ lòng làng bǿà we lv̀ngdø̀m taq ang shø̀n we kà íe. Namaq svng ngàí shvngøt dv́ng bǿshà tv́n tiqkvt vwv̀nglv́m màvl a lò we íe. Ngà nø kv́mnøt tvrà rvtnø dvshà mvhøt we záyv̀ng dvmá gø ngà góng taq dì rǿngòe wae. Lvjø̄m nø ngàí cv̀nò we tvrà dang nø tiqciqcè gø shvyúmlv́m màvl. zv̀n dvtut yadang taq cv́n dvdøngshø̀nge, namaq gø ècv̀n rá døng a lò we lvjø̄m íe. Vrá dvzv́r Poloí angmaq svng vnvm vchvng rìé a lòe, kàlv̀ng dø̀m yv́ng gø gvrá yakà shø̀n daqà. Angmaq nø shvmàn vsvng rì kà svng tá bǿì rvt angmaq svng dvshat bǿà, ngv́n dudø gø gvzà ngv̄n bǿà, lin kà gø shǿn dáng bǿà, wervt angmaq nø tó dø nøt língshì rae wa Polo nø kv́m we íe. Angmaq nøt nø nøt mvlíngshì shvngar dv̀ng vdv́ng wáshì kvt nø vnvm vchvng wa nø go màshvla. Dvzv́r Poloí Galati rì svng shø̀n we kà í dv́ngte nø kv́mnøt kèní shø̀n bǿà we íe. Wervt angmaq svng vnvm vchvng rìé wa kà nø mvme poq shø̀n we nø wedvt íe. Kàngpè Yesu ang jejú nø namaq pvlàcè nvng tiqdø laq vl dvr wae. Gvray jejú wa we nø rvgaq tø̀m vsvng kagǿ gø lún màpǿì nìgø Yesu Kristu svng kv́m we kv́mnøt rvt nø Gvrayí zí daqì lòng íe. Gønpaq nø dàjun we taq jòrø̀m gǿ svng zíòe. Jejú nø ngàí léng bǿngà wa vchángshì nø Gvray yv́ng vtvp vnvpshì gǿ svng zí daqò lòng íe. Poloí angmaq svng shǿn vdu kà shø̀n dv̀ng bøà angmaq nøt língshì rae wa kv́m rvt nø Gvray jejú leq lúnnønge wa angmaq svng shvmán dvgǿ ngò we íe. Galati lèga bok yadø tiqciq mèpvng tiqciq rø̀ì nø tiqshvlē cv̄nshàì we kà yayv́ng là ngòe. Tá lúnnøng we gvnvm vchvng shvngbeí gø Gvray mòngkàì shø̀n té leq lúnnønge. Shvngbe svng pà mvrà.